Assalomu alaykum, Xarobpa qizi kanalining hurmatli ko'rganlari, xolayslar, biz o'zaroqni kuzatib boruvchi xolaspentlarimiz. Barchangizga xayrli kun aziz. Mine, Allohga shukr biz proyektimiz bugun sol o'quvga borib, sol oyoqla ba'zi proyektga keldim. Ketim, salomat og'amiz kelgan ekan bizdan. Assalomu alaykum. Hurmatli mana Xarobpa qizining podpiskeri. Bu Xarobpa qizining podpisk proyekti kelib oldim, xabar olib. Bu ağamızda jağı ısı xalqqa jağı jardan beremen özümnin qolumdan kelgençe kömegimdi beremen minnetdemen deb soyaq qilib kanal açqan eken. Kanal açqan eken. Xalq TV degen kanal açqan eken, sol kanalga kirib ağza bolup qoyun. Albetta sol jağı ısı xalqımızga özünün jağı minnetin ayamaydı degen ümitdemiz ağamız. Ala buyursa sol jaqın arada proyekt alu oyumda bar, niyet etip koyupan deyip solay kılıp aytıp atırdı. Ala buyursa osunday blogger ağalarımız, singillerimiz, apalarımız köbeye berse bul Özbekistan Xarobpa Pakistan'da kim tam ilenge şağıraqlar azayuna jüda ülken bir ülesi omotan etkinin de. Endi ısı bize jağı proyektimiz halkımızdan birerke somatır kız halkın arkasında. Apa degen bir apa bar, 86 жыл 94 жыл инеси бар, сол экөө турады. Анасы кайтып болгон, акеси баягыда үйлөнүп кеткен, анасы кайтып болгон убакта үйлөнүп кеткен. Ушу экөө 2001-жылдан бери ушул жерде жашайт экен. Ана ар жагында эки комнатада тажөө жок эле, кол ишенде жок эле, айналары каплары мисалы үчүн катпады эле деп айтсак болот. Алдыңғы Халапа қыз алдыңғы каналынан бастағы видеоларды көрсеңіз болады, жүйда қаттыға жаңағы ақылар ауыр еді. Әзір енді міне халқымызбен бірге осы проектті алдық, аллаға шүкір. Әйтеуір бір ай болмады басағанымызға осындай нәтижелерге жетіп жатырмыз. Енді өзіңіз бір жаңағы қандай жеңілдікті алып бармақсыз? Құлағали сені сіздердің сол мынандай видеоларды алып барып жатқанын көріп менен бір қалқына пайдам тигізейін деп осындай бір кемпәмелденген шаңырақта жалғыз басты аналарға көмегім тигізсем деген ниеттен құлағали осындай ғимаратларды құрып беруге дайынмыз. Алла нәсіп етсе подписке қолдап қуаттап тұрса құлағали мына әйтеуір халық не деп айтамыз, ол мысалы үшін сіз проект алған уақытыңызда ол подписчикке қарамайды, ол просмотрға қарамайды. Мысалы үшін бір алла тағала сол сізге бір нәрселер түссе, сол шаңыраққа мысалы үшін алған проектіңізге байланысты да бірден мысалы үшін қолдап жіберетін олар болады. Сіз сол жерге барсаңыз, бір мысалы үшін тартынып барасыз ғой, менің мынандай подписчигім бар, іске ала аламын ба екен, халық қолдай ма екен деген қорқыныш болады. Енді жақсылық жолында жүргеннен кейін алла тағаланың өзі қолдайды екен да, мен өзім сол жаққа дуашы болдым. 10 мың подписчигім менен проект басталды ма, сол кезде аллаға шүкір халық қолдап тұрыпты. Сау болсын. Сол кезде енді бұл айтпақшы бұндай көрермен кеше мұхтар аға алла разы болсын, кеше мұхтар аға деген бір аға сол үлкен камаза дейтін ағамыз жаңағы балға кіріп кетті ұсталарға әзір камерада балық қойып жатыр екен деп жатқан. Бұл кетнәрсе енді газ көзін ар жақ бетке қойып, мен жақ бетке сол отырып шай қосамын іше керек. Енді ар жақ беттегі екі ханасын спальняға қойдық та, енді біреуі інісінің десек біреуі мынау камила апаның болмысы болады. Финалға жақын екен үйіңіз. Алла бұйырса. Каталогымыздан тайын елдік астына не алып жіберсек, профиль алып жіберсек. Халық қолдап тұрыпты ғой, аллаға шүкір. Халық қолдап тұрған дұрыс. Құрметті көрермен, не айтпақшы, шпаклевка жағып жатыпты. Бірінші слой иә, бұл иә. Егер де жаңағы не деп айтсақ болады, білмейміз әлі қандай болады ғой. Шифр болмастан бұрын қорқып тұрып едік, бірақ та смс осы уақытқа шейін біз проектті алғалы бері 7 мәрте жауын жауыпты да, бірақ та бірде бір сұлам өткен жоқ, жауыннан өтпеді, еш нәрсе алған жоқ.
Töbesi mıklı olup jağılığında, Najak Bete tazadan osan jağımsam o manya olmadı. Bize klonku jayıp üstüne jağığa ne olup, her an basın basın alakımızda bekken o pastıramız koy, eğer şifir bu mayağa sığa degen oyda da. Asam mı? Maladez, o ustaların kışı deyip ediyemiz mi? Evet. Ustaların bir jaksı, kışın gibiden istiyorlar. Ustaların arkası, maladez. Ustalarımızdan Allah razı olsun. Ustadan Allah razı olsun. Ömür uzak olsun ama. Atapenilerden, hangi sektörden sen alabilirsin? Bugün bolma da atapeniz. Acaba biraz kaçalım mı koymadık da? Maalesef finalda rahmet attı acizler. Bundan dolayı bundan dolayı ama kollap tezirik final kılığına yardım verseniz zor kalır eder size. Maalesef. Şu sokaklısı kolap bir koyayım var mı? Tamamlar ustalar. Ayağım boğdu. Değer gelip, vörülüp, stik, malyakı sağlık durmanı yedin de böyle gelin. Malyakı sağlık durdu. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne Hacıphan'a işini de oğuğa tırsam sen elbette. Ege deseniz bu jere kışkantaya da. Yeni misal için Najer'e oysa bu üy, Najer'e oysa bu üy, Najer'e oysa bu sarı var degen de. Neçe gün neçe sağlık da? 2 2 2 yarım var, 2 de 2 2 de oğuz. Ben bu zor yayı koptu. Neyiz? Kırsızın da bu sizge rakı mı? Ne yapın ben tepeyim de ne yapın? Rakı yine ağaç yapıp götürüp. Ben bu sizge rakı mı? Ne ya, jağa vanilir katılar. Katılar kovuladık da. Bu katıların atapleni her mesin bir adama bir bakı. Allah razı olsun. Sonunda kollap, kumugles turgan jallar. Dayım olsun da şağırakka bir, bir de bergen basan, sizlerge mın de versin. Amin, tanıs kesin. Allah razı olsun, rahmet. Saytır, en birinci orunda alata aldığımız kol. Son nazar tüsün şağırak kurduktu da bu. Bunun son kuremelerimiz hamis Allah'a şükür. Bir aytır, ne de aytsam bu adı bir. Mahtanı bak aytıqan bola koyan demen, bəbiram xalqımızın arkasında o. Osı vaqtqa çekin, ben özüm, yanda kız bola boğan tıkıma bilmedim. Ya bir şinge ölden istegen tıkıma. Osı proyekt aldım, misal üçün, budan aldığı proyektim var. O bir günüm toqtağın günü boğan jatta. Hami vaqt jumısım jürüsüp turadı Allah'a şükür. En, misal üçün, en birinci orunda, Аманатқа қиянат етпеу керек та. Сол, мысалы үшін сол шаңыраққа деп берген затты, сол затқа деп мысалы үшін істетіп, ішінге өлден істеп деп, сауап жолында, Алла тағала жолында жүргеннен кейін, аманатқа қиянат етпеу керек деп ойлаймын. Сол себепті айтып, жұмсағын салаға шүкір деп сол деп. Сізге рахмет. Нажақ бітті, ішке есіктен әкеп қойыппыз. Hemiz attayın ne gibi? Ah, hemiz attayın. Tek işte manyak kara yaptı bu an. Ah, bir sürü şifre basa bak, bu mesaj uğrasın. Peki, mu objek mi sko? Tebessüm. Ben kollab şifre zamanı da kollab bir bir edince arayın. Sonuçta tıp kalı o. Ah, bir sürü. Derde bu. Ah, yani ne yapıyorsun? Ne yaptı? Kanday kollar var. Ne yaptı? Böyle böyle kollar var mı? Oyunuz niyetimiz var. Енді ең бағын ниет қор, ала енеді қалқ қолан істесе, сондай қолып мәжерге кішкене қып қолса да, әжер бір өрі жүрсек, алып өтін әрған тәрі жаңаға. Шифрдан болса да дарваза соғы жүрсек. Мәжақ бетлердің ағымыз ұл өтін өмін керек енді. Көмекке келемен деген ағаларым болса, кесеңіз сәлбетте сондай қолып. Маша олатып ба Енді біз андай қып Нашерге шертеп қоймау үшін осындай қып ішке кіргізіп қойып қылып істедік та бұл жерді. Ана жақта техдем болып істейміз. Біз сізге қарап әзір жасыңыз мен кіші болса сізге қарап үлгі алатындай қыз екенсіз. Рахмет. Ата-анаңызға рахмет. Рахмет. Молодец. Сізге үйренетін затларыңыз көп екен. Құдай қаласа қолыңыздан келгенше үйретеміз. Қолдап-қуатлап жіберсеңіз, құдай қаласа біздер ана қайықтасаңыз, қасыңызға барып, құдай қаласа сол жақтыққа барып, қолынан келгенше сол ұсталарыңызға әбет істеп болса да солай қылып, қолынан келгенше көмегімді аямаймын.
сені дейміз енді осындай жағы блогер ағаларымыз інілеріміз апаларымыз сіңілеріміз көбейе берсін енді бұл қалпақстанда бірінші әне бір өзіммен енді ендігі жағында да болуына енді өзім шәкірт шығармасам ешкім қыз шәкірт шығармай жоқ па дедім құда қаласа сіздің не қылдаймын сізде алған шәкірттер өзіңізге ұқсаса кем болмайды алла бұйырса сізде блогерлер көбейсе қалпақстанда кентәбидегі шаңырақтардың саны азаяды деп сенеміз алла бұйырса енді жазға қарап ниетім бар сондай шәкірт алу бәрібір енді көбеюіміз керек қой біздер қыздардың жағы не рожануымыз керек басқа мысалы үшін елдерде көп қой бұндай қазір мысалы үшін біреуге айтса бізде бетте жаңағы аяқ көрмейді құн едім деп сол аяғымды айтады өздерімізді өздеріміз рожандырмасақ ешкім рожандырмайды біздерді сол себепті сол үшін өзімізді өзіміз қолдап тұрайық әсіресе қолдап тұрайық өзімізді өздерді сырттан келіп мысалы үшін біреуге қолдап кетпейді біздерді сол себепті өзімізді өзіміз қолдап тұрайық құрметті көрермендер халық тв каналында аза алып қоюды ұмытпаң алла бұйырса сіздерге сол зор зор видеоларды шығарып баруда жаңағы не ғой дауам етеді алла бұйырса әйелдерім енді бүгін өздеріңіз көріп қалғансыздар шпаклевка жұмыстары болып жатыр мына жақ бетте котелларды құрып жатырды мына жақ бетте сол алла бұйырса бүгін ата әпкенде болынады деген ойдамыз енді әзір азамат ағаға барып ақшасын төлеп кетуіміз керек одан соң бір адам мына жаңағы мына сварщиктерімізге де не қылып еді атыңды айтпа деп айтты сварщиктерге де сол қол ақысына қаражат шығарып жіберді рахмет алла разы болсын соларды беріп бүгін алла бұйырса ата әпкенеміз бүгін не деп айтсақ болады ата әпкенеміз болынады алла бұйырса барша баршаңыздың сол қолдап тұрғаларыңыз үшін рахмет алла разы болсын баршаңызды айыздарым кейінгі видеоларымызда көріскенше сау саламат бол